This cookie is made of phyllo dough and pistachio nuts. E tāpaʻo haʻamāuruuru teie faraoa monamona hāmani i te phyllo e te huero pistache. Hāmanihia e te ʻutuāfare Kadado, te fatu e toru fare hāmani i Syria e rave rahi matahiti. I te tupuraʻa te tamaʻi, ʻaita te māʻa e te mau tauihaʻa e tae faʻahou mai i tō rātou tuhaʻa, ʻua haʻamata te ʻutuāfare i te pohe poʻia. I te taime fifi mau, haʻamata te Latter-day Saint e te tahi mau rāveʻa ʻohipa i tō ia Rama Worldwide i te hōʻē hōroʻa i te māʻa veʻaveʻa i te mahana atoʻa. I muri mai teie tau fifi, ʻua haʻamata te ʻutuāfare i te oraraʻa i te hōʻē fare, e ʻua, i te fenua ʻāpī. Nō te roaraʻa hau i te piti ʻāvaʻe, ʻua tiʻa ia mātou ʻia fāriʻi i te māʻa i roto i te piha tūtūraʻa māʻa Rama Latter-day Saint. ʻAhiri ʻaita te reira, ʻua pohe ia mātou i te poʻia. Fāriʻi mai teie hōhoʻa i te tau faraoa tāpaʻo māuruuru. Tē ani nei au te Atua mana hope ʻia haʻamaitaʻi ia ʻoutou i roto i te mau mea atoʻa tā ʻoutou e rave. E faraoa monamona te reira nō te haʻamāuruuru, nō te haʻamanaʻoraʻa. ʻUa faʻataʻahia te reira nā ʻoutou. I te feiā atoʻa i te pure i muri aʻe i te hiʻoraʻa o te hōʻē ʻāʻamu i roto i te parau ʻāpī, ʻa te feiā atoʻa tei hōroʻa i tō rātou mau taime, te mau taime fifi, ʻāreʻa rā te huru. Māuruuru. Te ʻĒkālesia a Iesu Mesia i raro aʻe i te faʻaueraʻa hanahana ʻia ʻatuʻatu i te feiā veve, ʻo te hōʻē o te mau pou o te ʻohipa nō te faʻaoraraʻa e te faʻateiteiraʻa, te mea i riro nei e parau a te Atua, parau a Alama e mea pāpū roa. E tē vai maitaʻi noa ra, ʻaita rātou i tuʻu e te tahaʻa, te poʻia, te poʻihā, e te pohe i te maʻi o tei haʻamaitaʻihia ra. E ʻaita rātou i tuʻu i tō rātou ʻāʻau i niʻa i te taoʻa, e tē hōroʻa ra rātou i te taʻata atoʻa, i te taʻata paʻari, ʻāpī, te tītī, te tiʻamā, te tāne, te vahine, te feiā o te ʻĒkālesia, ʻo tei rāpae hoʻi i te ʻĒkālesia, ʻaore rā rātou i te haʻapaʻo i te huru o te taʻata. Tē pāhono nei te ʻĒkālesia i te tītauraʻa nā roto i te mau rāveʻa rau. ʻOia ia, te aupururaʻa tā tātou e rave nei nā roto i te tōtaiete tauturu, te mau pupu ʻautahuʻaraʻa e te mau piha, te haʻapaeraʻa māʻa e te faʻaʻohiparaʻa o te haʻapaeraʻa māʻa, faʻaʻapu e tāpunu tō tauturu, mau pū fāriʻiraʻa nō te mau tītī hōria, tororaʻa i te rima i te mau ʻāuri, mau ʻohipa tauturu a te taʻata, e te faʻanahoraʻa ʻāfaʻifaʻi nō te faʻatūʻati te feiā tauturu i niʻa i te rāveʻa. E mau rāveʻa anaʻe teie e faʻanahohia nā roto i te ʻautahuʻaraʻa e faʻatupu ai i te mau tautoʻoraʻa haʻihaʻi ʻāmui i te hōʻē ʻohipa rahi, mā te faʻaʻite i te mau mea rahi rave tā tātou tātaʻitahi e rave e mau pipi nā Iesu. Te perofeta tē tiʻaturi i te fenua atoʻa nei. E hōpoiʻa nā te mau perofeta e te mau mero o te, ʻia au i te ʻiteraʻa, e nehenehe tātou e faʻaʻite, te amo. They are interested in the largest trends and the smallest details. ʻA rahi noa aʻe te mau hinaʻaro. Recently, we brought to them one of the protective medical gowns that Beehive Clothing ʻUa haʻafaʻahi atu te ʻahu i te peretiteni Nelson e ʻua ʻanaʻanatae ʻoia. Noa atu e taote ʻoia, ʻaita ʻoia e hinaʻaro e hiʻo noa, ʻua hinaʻaro ʻoia e tāmata e hiʻo i te mau fatiraʻa rima e te roaraʻa o te huru o te tāʻamu i muri i te tua. I muri aʻe, ʻua parau mai ʻoia ia mātou mai te ʻoto i te reo ē: ʻIa fārerei anaʻe ʻoutou i te taʻata i tā ʻoutou e faʻaueraʻa ʻohipa, e haʻamāuruuru ia rātou nō tā rātou haʻapaeraʻa māʻa, tā rātou mau ō, e tā rātou mau aupururaʻa i te, i raro aʻe i te faʻatereraʻa a te peretiteni Nelson, tē faʻataʻa atu vau i te mau, nāhea te ʻĒkālesia a Iesu Mesia i te pāhono i te mau maitaʻi rorofaʻi, te ʻāueueraʻa fenua, i te rātereraʻa i te mau tītī hōria, e tae noa atu i te mau peʻe. Māuruuru i te maitaʻi o te feiā moʻa i te mau mahana hopeʻa nei, e te mau hoa e rave rahi. 1500 ʻōpuaraʻa tauturu nō te COVID 19, tei tauturu i te ʻōpuaraʻa tauturu a te ʻĒkālesia i te roaraʻa 10 mau ʻāvaʻe. ʻUa pāhono atoʻa e 933 rahiraʻa ʻati nātura i te mau fifi atoʻa i roto i te mau 108 fenua. E faʻaʻite atu vau ia ʻoutou e maha hiʻoraʻa poto nō te faʻahōhoʻa i te faito naʻinaʻi i raro aʻe i te ʻohipa. 16 matahiti tō Dieke Murphy nō Welkom, ʻĀfirika ʻApatoʻa, ʻua pohe tōna nā metua ra, e rave rahi matahiti i maʻiri, toe noa mai ʻoia anaʻe iho nō te haʻapaʻo i tōna teina tuahine e taeaʻe. E ʻohipa fifi ʻia ʻimi i te māʻa, e fifi roa. E tupuraʻa mai te ʻōpanipaniraʻa o te COVID, ʻua poʻia rātou, maoti rā te au hōroʻaraʻa a te feiā tāpiri. I te hōʻē mahana maitaʻi nō te ʻātete 2002, ʻua māere ʻo Dieke i te hōʻē pātō i niʻa i tōna ʻōpani. ʻUa ʻiriti ʻoia i te ʻōpani, ʻite atu ra e piti taʻata, hōʻē, e tiʻa nō te ʻĒkālesia nō te piha tōroʻa o Johannesburg, e te tahi te tiʻa faʻatere nō te tuhaʻa nō te, tō teie, te, ʻUa ʻāpī teie nā tāʻatiraʻa nō te hōpoi i te māʻa i te ʻutuāfare fifi. ʻUa tupu te hau i roto ia Dieke i tōna ʻiteraʻa i te haʻaputuraʻa tō pōpaʻa e te tahi mau māʻa. Nā teie mau mea e tauturu i te paturaʻa i tōna ʻutuāfare nō te mau hepetoma e rave rahi roa i te taime haʻamata i te faʻatauturu hau noa. ʻUa riro te ʻāʻamu o Dieke ei hōʻē o te rahiraʻa tauatini ʻiteraʻa mai te huru nō teie mau ʻati i te taime Covid, maoti tō ʻoutou mau hoa. ʻUa ʻite tātou pāʻatoʻa i te mau hōhoʻa i roto i te mau parau ʻāpī e rave rahi tauatini tītīhoria te fenua Afghanistan e rave rahi tei mai i niʻa i te mau tauraʻa manureva, ʻaore rā i te tahi atu mau vāhi i Qatar nō te tahi mau taime te maoro i te fenua. E ʻua pāhono te ʻĒtārētia mai te hōroʻa i te tauihaʻa i te rima i te tauraʻa manureva i Ramstein. ʻUa hōroʻa te ʻĒtārētia i te mau pāhiʻi, te ū nā te tamariʻi, te māʻa, e te tiʻa. ʻUa ʻite te mau tuahine nō te Tōtaiete Tauturu, e rave rahi mau vahine Afghan e faʻaʻohipa i te ʻahu tō rātou mau tāne nō te tāpaʻo i tō rātou upoʻo. Nō te mea ʻua tūmotuhia tō rātou tāpaʻo i te taime ʻāhuehue rahi i te manureva o Kabul. Nā roto i te hōʻē ʻohipa e au roa, i te pae faʻaroʻo, i te pae hiroʻa tumu, ʻua putuputu te mau tuahine nō te pāroita Ramstein, nō te niraʻa i te mau ʻahu mahometa tumu nō te mau vahine Afghan. ʻUa parau te tuahine Bethany Halls, ʻua faʻaroʻo mātou ē ʻua hinaʻaro te mau tuahine i te ʻahu nō te pure. ʻIa nehenehe rātou ʻia pure. Tē faʻaʻite nei te hiʻoraʻa i muri nei ē, ʻaita e tītauhia ʻia riro ei taʻata moni ʻaore rā e ruruhia nō te tauturu. ʻO Cavaillon, i Cavaillon, ʻo Marie Jadujak, 18 matahiti, ʻua tupu i te ʻāueueraʻa fenua i pīhaʻi i tōna ʻoire. ʻUa haruru tōna fare, e ʻaita i nehenehe ʻia feruri i te ʻepeʻepe rahi ʻia moʻe tō ʻoutou fare. ʻAita rā ʻo Jaju i topa i roto i te reira peʻapeʻa, ʻua fāriʻi rā ʻoia i rāpae. ʻUa ʻite atu i te hōʻē taʻata ruruhia tāpiri mai i tōna fare, ʻua haʻamata i te tauturu ia rātou. Noa atu tōna rohirohi, ʻua ʻāmui ʻoia i te tahi atu mau mero nō te ʻĒtārētia nō te ʻōpere i te māʻa i te mau pūtē rāʻau māʻa. Ia vetahi ʻē, ʻua riro te ʻāʻamu o Jaju ei hōʻē nō te mau hiʻoraʻa pūai nō te tāvini ʻia rava i te feiā paʻari, ʻia tūtava, ʻia peʻe i te hiʻoraʻa o te Mesia. Tau hepetoma riʻi noa hau te ʻāueueraʻa fenua, ʻua hōroʻa atoʻa i te tahi mau pupu feiā ʻāpī paʻari i te hōʻē tāviniraʻa. ʻUa riro te mau pape puʻe i tāʻiri ia ʻEuropa toʻoʻa o te rā i te ʻāvaʻe Tiurai, e pape pūai ʻino roa te roaʻa o te mau tau. ʻUa ani te hōʻē hoʻo taoʻa tatorita haʻapaʻo e mai te ani i te Atua, ʻia tono mai te Atua ʻia tauturu iāna. I te poʻipoʻi tē tae mai nei te peretiteni Hammon e te mau mitionare i roto i te aroā e te hōʻē pupu nō te tauturu iāna. ʻUa tae roa teie faito o te pape 10 ʻāvae, e ʻua ʻī te vari paruparu maʻumaʻu i niʻa iho te, ʻua ope te feiā tauturu i te vari paruparu, ʻua tātara i te vauvau tahuʻa, e ʻua i te papaʻi, e ʻua ʻāpapa i te mau mea atoʻa i roto i te aroā. ʻUa parau ʻo Geoffrey Hanlon, e pāhono te mau pure i te rahiraʻa o te taime nā te Atua, mā te faʻaʻohipa i te tahi atu mau taʻata, nō reira, e pure nei au ʻia faʻaʻohipa ʻoia ia tātou, tē pure nei au ʻia riro ei pāhonoraʻa i te mau pure. E te mau taeaʻe tuahine, nā roto i tā ʻoutou aupururaʻa, te mau ō, taime, tō ʻoutou here ʻia riro ʻoutou ei pāhonoraʻa i te pure e rave rahi noa atu i te reira, e mea rahi roa atu ā te ʻohipa. E mero pāpetitohia tātou, tē raro aʻe tātou i te fafauraʻa, e tauturu tātou i te navaʻi ʻore, ʻaita tā tātou mau tautoʻoraʻa tātaʻitahi e tītau ra i te moni ʻaore rā te mau vāhi ātea, e tītau te reira ʻia arataʻi i te Vārua Moʻa i te hinaʻaro ia. Teie au, ʻo vau, tāʻu ʻoe, tāʻu e tono. Tē faʻaʻite ra ʻo Ruta 4 ē, ʻua haere mai Ietu i Natareta, i reira hoʻi i te paʻariraʻa, e ʻua tiʻa aʻera i te tūnato, ʻua rave ihora te puta Itaia, ʻua taiʻo atu ā, tei niʻa iāʻu iho, iāʻu te Vārua o te Fatu, ʻoia hoʻi tē faʻatāhinu mai iāʻu, e poro haere i te parau maitaʻi i te taʻata riʻi, ʻia tono mai ʻoia iāʻu e faʻaora i te feiā ʻāʻau ʻoto, e poro haere i te ora nō te fifi, nō te tītī, e ʻia hiʻo faʻahou te matapō, e tuʻu hoʻi i te feiā. E poro haere i te matahiti i te Fatu ra. Teie faʻaʻite pāpū nei au, e tē tupu te pāpaʻiraʻa, ʻua tupu teie pāpaʻiraʻa i roto i tō tātou oraraʻa. Tē faʻaʻite nei pāpū ē, ʻua haere mai Ietu Metia nō te faʻaora i te mau ʻāʻau ʻoto, e hōroʻa tōna ʻevaneria i te ora, i te matapō. E poro haere tāna ʻĒtārētia i te ora o te tītī. Tē hinaʻaro nei au e ʻōpani nā roto i te faʻahiti faʻahouraʻa i te uiraʻa a Ietu i ui atu iā Petero. Te rahi nā tō ʻoe hinaʻaro iāʻu ē? Te tumu mau o te ʻevaneria tei roto ia i te huru o tā tātou pāhonoraʻa i te uiraʻa nō tā tātou iho, ʻia faʻaʻamu tātou i tā mau māmoe. Mai te auraro rahi e te here iā Ietu mai tō tātou Fatu, tē ani nei au iā tātou tātaʻitahi e tuhaʻa nō te tāviniraʻa, nā roto i te iʻoa o Ietu Metia ra, ʻāmene.